Ib tsoom me viv ncaus, nej lub neej es zoo li cas? Cas kuv lub neej yuav tu siab ua luaj. Kuv thiab kuv tus txiv wb twb sib yuav los tau ob xyoos lawm, thiab wb los kuj muaj ib tug me ntxhais lawm. Tab sis ua cas cuag li txoj hmoov tsis muaj, es kuv tus me txiv nws pw qi muag nti, tsam npaum cas los tsis sawv los lawm tiag. Tom qab ntawd kuv niam pog lawv tau hais rau kuv tias kuv tseem hluas hluas, ces lawv yuav tsis txwv kuv es kom kuv rov qab los nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob. Txawm muaj poj dab yawg ntsuag ntshaw los kom kuv kav tsij mus pib kuv lub neej. Thaum lawv hais li ntawd rau kuv lawm, kuv thiaj tau rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Tau yim hli tom qab xwb kuv kuj tau ntsib kuv tus hluas nraug uas wb sib tham tam sim no. Thaum pib wb nyuam qhuav sib tham tau ob peb hlis ntawd kuv yeej xav tias tej zaum tsuas lam tso dag tso luag ua si xwb. Tab sis dhau ntawd los wb yeej sib tham los tas li, nws yeej hlub kuv kawg os, hais txog txoj kev hlub xwb ces kuv yeej xav tias nws yeej hlub kuv heev lawm. Ib qho los vim kuv twb mus ua neej los ib zaug lawm thiab. Li no xwb ces kuv yeej xav tias nws hlub kuv kawg li lawm. Tab sis cas kuv ntsia zoo li nws tsis nyiam kuv tus me nyuam li. Txhua txhua zaus nws tuaj saib kuv, tuaj nrog kuv nyob, kuv tus me ntxhais hais lus rau nws mas zoo li nws lam teb, nws lam luag xwb. Li qhov uas kuv ntsia mas zoo li nws yeej tsis nyiam li. Tau ob hnub los no nws hais rau kuv tias kom wb sib yuav. Txawm hais tias kuv twb mus ua ib zaug neej los lawm los nws yeej yuav hlub hlub kuv. Ntawm kuv ces ib siab kuv yeej xav tias yuav kiag vim rau qhov nws twb hlub hlub kuv thiab. Tab sis mas kuv ho xav tias zoo li nws twb tsis hlub kuv tus me ntxhais li, es kuv yuav yuav los tsis yuav, cas nyuaj kuv siab ua luaj. Kuv xav kom nej pab teb tuaj rau kuv thiab seb kuv lub siab puas kaj os. Nyob zoo, kuv yog Ntxim Hlub. Yog koj twb nug lus txug qhov nuav lawm, thov koj paab share hab, ua tsaug.